A ver, ¿qué es? ¿Qué es? Uy, Uy, un amarillo grandote. Es un amarillo grandote. Pesca, amigos, pesca. Uy, está adentro. Uy, está que se va. Está que se va. ¿Sí? ¿Cómo le hacemos, Boyaquito? Amigos, vamos a meterle otro gancho porque vamos a meterle otro gancho en la boca porque está que se suelta, amigos. Está que se suelta. Uy, qué amarillote, amigos. Ese. Listo, amigos, ya asegurado. Sí, amigos, pesca. Bueno, Fabián, vamos a ver. Vean, amigos, pesca. Ay, qué torunota. Uy, está grandísimo.